El coach asistido. El coach asistido es un método no invasivo que se utiliza para ayudar a las personas a mejorar su capacidad natural de eliminar desechos bronquionales por medio de la aplicación de presión positiva en las vías respiratorias seguida de la presión negativa en las mismas. En otras palabras, podría definirse como un ayudante de la tos, ya que este instrumento o este método ayuda a los músculos inspiratorios y expiratorios. En la fisioterapia se han desarrollado diversas técnicas manuales y de diversos instrumentos para ayudar a este tipo de patologías o ayudar a este tipo de pacientes. En este caso en específico podríamos decir que el coach asistido, como ya lo he dicho anteriormente, ayuda a las personas a eliminar, a mejorar su capacidad natural para eliminar los desechos bronquiales. ¿Cómo es este instrumento? ¿Cómo es este método? Este instrumento es como una pequeña pantalla, un monitor en donde tiene una pantalla, en donde tiene generalmente dos modalidades, la manual y la automática. En los costados tiene generalmente un puerto donde puedes colocar una memoria USB seguida de una manguera, por así decirlo, con una máscara o una mascarilla. ¿Cómo funciona este instrumento? Este instrumento da la impresión de una inspiración, luego se para por un momento y da la impresión artificial, por así decirlo, de una expiración. Esto ayuda claramente a los músculos inspiratorios y a todo lo que son los pulmones. ¿Cuáles son las contraindicaciones del coach asistido? La principal contraindicación de este método o de este instrumento podría decirse que no se puede utilizar en pacientes con problemas cardíacos o fuertes problemas cardíacos.